High School Leaving Certificate asatlang ketok along pini lake General Science asubject asatlangsi tokponlo. Bonta kopi koson pen lone questions paper abang YouTube anparta social media along keloplot pen kijuijam ajok satlang ketok abang pasangkoklo. High School Leaving Certificate mate HSLC asatlang ketok ke-un atum aphan nongme alo kipi ajakong Secondary Board of Education of Assam thihek pen SEBA atum pen karju kethak alo mate question paper thirklong pen pathikponlo. Laso ateng pensi kedamtang Therepo chiklo niphai kethom pen satlang tokbomsi vangbomlo. Bonta pini sonthan mate General Science asatlang ketok arni abangke question paper kilikdet pen handwriting pensi sonthan asubject karju kethak apaper YouTube anparta social media along kijui phun ajok satlang ketok abangke pasangkoklo. Kardom, non nanglitum aphan birta peklangji kenangsot lahenlo. HSLC mate High School Leaving Certificate pining 2023 aningkan laso exam ketokji aphan non ove, kethurmi ove atum non ladak examination center alongsi non ladak Hamren Govt Higher Secondary along vanglo. Lasi non ke-ong-o dak bang 400 abat student do sitame non ketheklong ke iri chimun pen hisap det un. Kopi apot ma pulotangte lake tongsekot pen question paper ke-leak laso angthek kelongponji. Hadak koson ma question paper along halaso atengsi mane ari pen ketok laso YouTube along ka-viral, social media along ka-viral laso theklonglong pensi non SEBA pen mate Secondary Education Board of Assam laso pen laso ketheklonglok pen ajoksi menmen tongsekot laso police station lapen outpost, police outpost an sitame laso question paper kapipur pedetji lapen ansose tongsekot pen laso videography center along kapili tu-etji aphan altum pini pangdaklo. Ke-ongdung satlang ketokdunji klimsomar satlang ketok longledet pen ajok ningduk chepaklangpon rintilo. Athema bangso asatlang ketokji aphan ko-an ne kachesik pensi vang rintilo. Bonta menmen lapuson ketok longledet abangke satlang ketok aklimsomar atum aphan thedung akanahok nangdokoklo. Bangso sonthan mate science asubject puthot Therepo niphai thomkep arni adap porphai sirkep pensi satlang tokponthupo pusi SEBA Principal Controller of Examination ahin pen pangdakponthu. Hamren Don Bosco High School a student. Student. Pini exam ketokji aphan chesik pamelo ke? Chesik ke, chesiklo sita cancel det pu amat chesik nak. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.